ছয়নি বগল বগল 8 8 হলে 1 ইঞ্চি কম নিবা 7 নিবা যখন হাত লাগাইবা তখন বড় হয়ে যাবে এটা পুরাটা এখান থেকে 1 ইঞ্চি 1 ইঞ্চি গলাটা বলা হয় এটা পছন্দ ওই করা তোর বাড়িটা Bui video tu sebenarnya anu nunggu na bakisa. Beri tu. Pigo sebelah apa ini? Friends song norok nugui manghana ojaga sung Tailor machine Srwnglaimani ge gobang mano siklijak chini sikli rok gobang kokno haino nogo asuk tongo phiaba kono mungsa samung gurui aboni bagai norok oro gorongoi mano chini advisor o machine srwngnan bagai ri submani gobang mano oro subui mano srwngoi mano te podre pod norok design srwngoi manoi nogo subui mano hike friends norok nogo asuk tong yakari phaidi jung ojaga srwnglaiyano jora jora o jung nogo mafa songni thaniwo rang puisa sano haifano maya jora jora jung dukho nangai tongo jung sini income jung baike khlainai abo jung ta one subtai khlaio haini bagai phaidi friends song jung asuk one su yawi dakti khe oro krungdi advisor o description o link rijak tongo insta ni norok aro thangi follow khaidi